ចាសជម្រាបសួរបងប្អូនអ្នកសិស្សទាំងអស់គ្នាចាសស្វាគមន៍ជាថ្មីមកកាន់សាកលវិទ្យាល័យអាស៊ីអឺរ៉ុបមហាវិទ្យាល័យគ្រប់គ្រងពាណិជ្ជកម្មនិងទេសចរចាសកាលវីដេអូទី1យើងបានជួបគ្នាច្រើនណោះនៅលើមេរៀនទី4ដែលនិយាយអំពីទស្សនាទាន marketing នៅក្នុងគោលដៅទេសចរហើយឥឡូវនេះជាវីដេអូទី2នៅក្នុងមេរៀនទី4ដែលយើងនិយាយអំពីផែនការយុទ្ធសាស្ត្រទីផ្សារដែលយើងហៅថា strategic marketing planning ចាអញ្ចឹងនៅក្នុង strategic marketing planning នេះគឺនៅពេលដែលយើងនិយាយអំពីផែនការយុទ្ធសាស្ត្រទីផ្សារគឺយើងនិយាយអំពីការរៀបចំប្រព័ន្ធទីផ្សារចាដើម្បីធានាឲ្យបាននៅការសម្រេចនៅគោលដៅដែលអង្គភាពបានកំណត់ទុកចាអញ្ចឹងគ្រប់អង្គភាពអាជីវកម្មទាំងអស់គឺចាំបាច់ណាស់គឺត្រូវតែមាននៅផែនការយុទ្ធសាស្ត្រទីផ្សារនេះចាហើយផែនការយុទ្ធសាស្ត្រទីផ្សារគឺយើងមានទាំងកម្រិតយុទ្ធសាស្ត្ររយៈពេលវែងដែលយើងហៅថា strategic ចា នឹងយើងហៅថាយកកម្រិតយុទ្ធសាស្ត្ររយៈពេល play ដែលយើងហៅថា tactical សម្រាប់ short term ចាអញ្ចឹងការធ្វើផែនការយុទ្ធសាស្ត្រទីផ្សារនេះគឺមានទាំងយុទ្ធសាស្ត្រទីផ្សាររយៈពេលវែងនិងយុទ្ធសាស្ត្រទីផ្សាររយៈពេលplay ចាហើយបើយើងនិយាយជារួមទៅនៅពេលដែលយើងធ្វើផែនការយុទ្ធសាស្ត្រទីផ្សារគឺយើងត្រូវគិតទៅលើសំណួរ4សំខាន់ចាគឺទី1យើងមើលទៅលើស្ថានភាពដែលយើងកំពុងនៅចានៅស្ថានភាពដែលយើងកំពុងនៅនេះគឺចង់បញ្ជាក់ថាក្រុមអង្គភាពជីវកម្មនៅពេលដែលគាត់ចាប់តាមធ្វើទៅផែនការយុទ្ធសាស្ត្រទីផ្សារគាត់ត្រូវសិក្សាអំពីស្ថានភាពរបស់ខ្លួនឯងថាគាត់ស្ថិតនៅក្នុងស្ថានភាពបែបណាចាហើយនឹងមួយទៀតគឺមើលទៅលើគោលដៅដែលយើងដើរទៅណាតតងជាមួយនឹងតាតាយើងចង់ទៅណាចាយើងត្រូវកំណត់ខ្លួនឯងបានច្បាស់ចាហើយនឹងមើលអំពីវិធីសាស្ត្រដើម្បីសម្រេចនៅគោលដៅដែលយើងបានកំណត់ទុកនឹងចាហើយនឹងចុងក្រោយគឺយើងឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរថាតើយើងនឹងដឹងយ៉ាងដូចម្ដេចនៅពេលដែលយើងទៅដល់ទីតាំងនោះចាអានឹងក៏ជារឿងសំខាន់ចាអញ្ចឹងទាំងអស់ទាំងសំណួរទាំង4នេះនឹងយកទៅពិភាក្សានៅស្លាយបន្តអ្នកគ្រូនឹងពន្យល់ពីថែមតទៅជាមួយនឹងសំណួរនីមួយៗថាតើយើងត្រូវគិតទៅលើចំណុចណាខ្លះចាអូខេចាហើយនេះសារៈសំខាន់នៃការធ្វើផែនការយុទ្ធសាស្ត្រទីផ្សារចាដូចតែគូបានលើកមុននឹងអញ្ចឹងការផែនការយុទ្ធសាស្ត្រទីផ្សារនេះគឺវាមានសារៈសំខាន់ណាស់ដែលគ្រប់អង្គភាពអាជីវកម្មគឺគាត់ត្រូវតែមានចាដើម្បីអីចាដើម្បីកំណត់ពីបេសកកម្មរបស់ខ្លួននិងមើលអំពីសកលភាពទៅថ្ងៃអនាគតរបស់ខ្លួនថាតើក្រុមហ៊ុនរបស់យើងឬអង្គភាពរបស់យើងចង់បានអីចាហើយនឹងមើលមួយទៀតគឺឲ្យដើម្បីឲ្យប្រកាសថាយើងអាចប្រកួតប្រជែងបានជាមួយនឹងដៃគូប្រជែងរបស់យើងចា៎ដើម្បីឲ្យយើងត្រៀមខ្លួនថាផលិតផលឬក៏សេវាកម្មរបស់យើងដាក់នៅលើទីផ្សារនេះគឺយើងអាចប្រកួតបានជាមួយនឹងផលិតផលឬក៏សេវាកម្មផ្សេងទៀតដែលមានលក្ខណៈបរិបាលយើងនឹងចា៎និងសារៈសំខាន់មួយទៀតគឺស្វែងយល់អំពីចំណុចខ្សោយនិងចំណុចខ្សោយរបស់អង្គភាពចា៎ជារឿងសំខាន់ណាស់ដែលអង្គភាពខ្លួនឯងគឺគាត់ត្រូវតែដឹងណោះថាយើងមានចំណុចខ្លាំងអីហើយចំណុចខ្សោយអីកាលណាយើងដឹងពីចំណុចខ្លាំងនិងចំណុចខ្សោយគឺអាចឲ្យអង្គភាពនោះគឺបរិបមកតាមនៅចំណុចខ្លាំងដែលយើងមានហើយព្យាយាមកាត់បន្ថយនៅចំណុចខ្សោយដែលខ្លួនមានចា៎និងកំណត់អំពីការគម្រាមកំហែងក៏ដូចជាឱកាសទីផ្សារចា៎កំណត់អំពីការគម្រាមកំហែងនៅឱកាសទីផ្សារនេះគឺយើងមើលទៅលើកត្តាបរិយាកាសខាងក្រៅដែរចាថាតើយើងមានឱកាសអីណាអីជាឱកាសសម្រាប់យើងសម្រាប់យើងចាប់យកនិងអ្វីជាការគម្រាមកំហែងដើម្បីយើងព្រមនៅផែនការសកម្មភាពចាទុកជាមុននៅមួយទៀតតទៅជាមួយសារៈសំខាន់នៃការធ្វើផែនការយុទ្ធសាស្ត្រគឺអាចឲ្យយើងធ្វើការបែងចែកធនធានប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពចានិងមួយទៀតគឺតទៅជាមួយនឹងការបែងចែកនៅទំនួលខុសត្រូវចំពោះបុគ្គលអ្នកអ្នកចាដើម្បីឲ្យដឹងថាបុគ្គលណាទទួលខុសត្រូវលើផ្នែកជាខ្លះចាគឺយើងមានសំណការធ្វើការចានឹងសារៈសំខាន់មួយទៀតដែរគឺណែនាំពីសកម្មភាពទីផ្សារពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃចាបានអាប់ដេតយើងជារៀងរាល់ថ្ងៃតើតើយើងត្រូវធ្វើសកម្មភាពទីផ្សារយ៉ាងដូចម្តេចដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងតម្រូវការរបស់អតិថិជនរបស់យើង
Lesson learn đặt cái cao rồi nữa, dùng từ cái gì đó tức cũng ao mình phải nhà tiệt cha, chân đừng ăn đi, sẽ tới chia sẽ tầm khan để cả từ phải cả dự đặt sản phẩm, chân hãy tạm chia group sản ban group ông kiếp chim cam đừng ăn, từ quạt chạm máy miền nước phải cả dự đặt sản đừng ăn đi cha. Ok, những anh nhà tôi mua cho nó tiết, để tôi cho mua đi xa là phép này cả từ phần cả giờ sát tìm xa. Chà, đôi nhà cô bán lực nó không xoay muốn, nó về để dùng từ phần cả giờ sát tìm xa, cứ dùng trao thái, từ cả cho lại tỏ phần xung lục buồn. Chà, xung lục tìm mũi, xa là phép để dùng cục bồn nâu, rưu gọi dùng hạ tăng, where are we now? Chà, đầm bây dựng đằng nó. Dương vị phía mơ thật ra thật phía bạch chạm bón nâng tư đau rộng hoa ngọc tiếp tờ nà quân bảo dương nguyên nhạc đại trả nâng chứa rôn sẵn khăn. Nâng mối tiết cô lao để dương trao tờ where do we want to be in the future? Chà, dương bằng cao chìa bếch khả cam, dương bằng cao chìa cô lao nâng cô lòng ngon ở bàn chuyện này thà ta dương trong tổn nà, nó chả cá na dương bên cô đáo cô dương nghề sườn chả mà sân bởi dương thua ai môi đời mình bên cô đáo giờ đang thay dương thờ tận ná hè chả trước ngày đấy cô chưa đừng sống khăn nà để dương chặt lòng cầm nọ cô đáo nên cô lòng non chả nên mà chỉ mấy cái vị thế xa để ai sống lại đào cô đào how are we going to get there chả đam mê tận đó là cô đáo để dương bàn cầm nón dương trao miền nơi vị thế xa nữa dương bậc cao nơi dương đặt xa có đôi chia với thế sao? Ở vậy khá là đầm bay sầm lạnh nơi cô đau nơi cô làm đau để dựng bàn cầm nọt nâng chà nâng chầm đầu chầm cáo ấy cứ dương ta dương nâng nâng dạng đôi đấy nơi về để dựng ta đòi tùy nung how will we know when we get there chà còn ôi dương ta đòi tin đúng hay dựa đang là luôn ai bàn ta đòi lại on chà chấm cứ dương bàn một ca nơi một con protein nết nâng về tầm lại từ lưu ca nó cũng quạt bỏ dường đó đầm bay thuốc ca cây lùm ó cho ai tỏ từ nâng ca chẳng bà bỏ tệ chuẩn chà chẳng vì sao là phép tình ọt đi cứ niên khâm nâng bằng hai dự thay lưu slide tỏ đó thật áo dương vị phía sản phép bọn bỏ dường nâng dương bình đất mưu từ lưu cho nó dễ khá tiền chà tại nó không slide nhé cần ai bộ ôn đừng ọc nên sơ hoàng đó để tôn cho mùi vì sao là phim này cả thư dự ra sát tiếp xác cứ dương hiện buồn cho nó đứng ở dưới sơ vì sao là phim dương sọc ngay chả ở đằng ngọc vi cô đáo ô đa để dùng bảo tư ở đằng vi thi xác đầm bây dương tập hóa cô đáo nâng đằng ngọc vi tê là dương tập hóa cô đáo một chặng đối nhạc đúng ở đây chả ok ai lớn đấy dương mười tôi lừa chúng mà này vì sao là phiệp để mua được mua tam đó ưu tiên than nó về để dùng với cà với phiệp tôi lừa than là phiệp để dùng cà phong nấu thật á nó về để dùng với phiệp tôi lừa than là phiệp để cà phong nấu nữa này dùng với cà sa cà tới cả chả chứ làm bay ao dùng đang làm pizza than là phiệp ai bọn ăn ngọc phiệp bằng dương cứ dùng chạm mắt đầu tay với cá với phiệp tôi lừa than là phiệp cô đào bọc tế cho bằng dưỡng của dưỡng trong liêm dưỡng sắc xam biểu sai tế cho kinh trả vị thiện bí sản là cao bằng cô đang tế cho cư dưỡng hào thà vị thiện từ lưu SWOT analysis hay SWOT analysis ní và hai dịp ôn đừng ọc liền đằng hái thà SWOT analysis mở bị biệt bình ấy nó strength weakness opportunity and stitch chả cao vị thiện từ lưu phiếp khăng phiếp sau ấy ọc cả đừng cả cầm việc cầm hái đây những nhóm công viên đưa slide mới chất đã chỉ rụp hiệu của nông học video lại tại những nhóm trong bằng hai nhật tin nít thay ai phụ nông học đi vì phía ông phía sản là phía bỏ sát bàn bọc luôn cứ mưa từ lưu cho mặt lăng thật ra sát bàn bọc luôn bây giờ mặt lăng ấy cho mặt sao ấy chà hay nâng ọc cả ấy cái đôi chất cả cầm điểm cầm hai ấy tâm bây ở phía bỏ dưỡng nghe sưu nông ca riêng trọng luôn nó chà tìm tục ở xâm rạp thường là phan cả dựa sản chà nâng mơ mình thích mơ một tí what
này phần là phần product life cycle lấy nhiều mà riêng mình riêng muốn hỏi nó thật ta ở phần là phần bảo dưỡng sản phẩm làm nạn nà nó là bảo dưỡng ở nghề xuống ở nó không ca ở tìm luôn tục dùng môn và sân bảo dưỡng đăng tham như nó không làm nạn ca introduction stage và lại ca cao ca tập 4 thật ta ở dương dương cụ tại ở riêng trong nộp hành cả dự đặc sản đẹp nà nếu có dương ở sân nộp nông nạn ca môi đại dương ở cập bùng tại miền cả quốc trô cập bùng tại miền cả quân dùng bị sản thì cho nên dương hạ ta chỉ chấm nói trứng na dương chơi mà để dương rít chấm ran đó cũng muốn là cả thái dương cô tìm khuôn đẹp na trong cả thôi dương đặc sản cha bảo dương nên mới tiếp cứ dương mưa từ lưu chấm này chỉ sản bảo dương cha để hạ tham market segmentation cứ dương mưa bớt cả tá sắp ngay ở nền na để chia chấm này chỉ sản cô là học bảo dương cha nên cho nó chấm rồi đại dương đang viết thằng phim bảo dương này cứ dương mưa từ lưu product positioning bảo dương đó chấm hồ bạc là bảo dương thổi nếu không nông cô lao tới cho thì mùi mũi cái tay anh ta miền chứ cả cầm nọt trong hồ từ lưu thật phòng kê nó đồng bày ở tệ chuôn quạt đọc nông nông ở rom nông nông chất bọc quạt chà nông bị được quạt tớ tức là nó đồng bò nà mồi chà nâng dân mấy cái tí cứ dương mưa từ lưu cô lao để dương trao tờ chà cô lao để dương trao tờ nít rồi chẳng hạn thảo vé do we want to be in the future chà thả táo dương trong tờ nà chứ dương trong tờ nà nít cứ dương chạp đà cầm nọt nó nếu ở một cái ngôi nhà kia là cột bảo dương thái tá dương chọn phu ấy là kia là cột bảo dương nè chả ấy dương cầm nó thì mission statement rồi cơ dương hao thai chỉ pesa cam nó ấy chưa ở pesa cam rồi cơ chỉ chắc khối sai được bao cấm cấm hôn bảo dương chả nên mối tiếp cứ dương bằng cách nếu goal down nếu goal non goal and objectives nó làm bay ao sầm rách được lứ pesa cam để dùng bàn cầm nọt nâng, dạ, nâng chúng ta chỉ mấy cứ vị thế sa đại ai chúng ta đo cô đáo how are we going to get there, dạ, thà tá đầm bay sầm rạch nâu cô đáo để dùng bàn cầm nọt nâu phần chúng ta chỉ pí nữa, thà tá dùng trâu pra pra nâu vị thế sa hay là, dạ, chẳng vị thế sa nâu con ông ấy cứ kê sầm đào từ lứ ca thua nâu dù ta sa tiếp xa đại dịch thua mà cứ kê thua tạm cái dạng ca thua nữ pan ca tiếp xa chả hay đại dương hào tham marketing plan chả hay dương nằm miền nơi không slide top hay những khung nằm tự do ông bị ca thua marketing plan ní nằm không tự tổ tiện bay vào những trong vòng này chả nằm mỗi tiết cứ dương mưa từ lơ ca anh quạt ở giữa sạc tiếp xa đại dương đau trong tham từ lơ marketing mình bằng dương chả đại dương này dạng bị marketing mix cứ dương dạng bị four piece product price place and promotion còn tại bây giờ này dây âm phim marketing mix nó không bị xài xe và cám cư dương sắp nào đào sư phèn phí hay phải ôn mặc nền ở chám á nè chả cư dương ở bộ phát thêm là phí cho nguồn bay tiết cư people physical evidence nâng pro process chả anh nhìn thêm có miền ca bằng hai nâng marketing mix nâng video và tòa phòng này chả nâng cho mình mùi tiết cư tại tôi mùi ca ăn quán nâng dựa xa tiếp xa tiêm tì ao miền ca bằng to cho mùi nâng ca phí vọt ở trong khỏi bằng phát nộp nông tiếp xa chả chẳng cư đồng bày ao ca phí vọt dựa xa bỏ dương từ tụ bán chục chế cư chẳng mạnh dương tao tè thua ca nó phí vọt nâng vây đèl mây mây bằng phát nộp nông tiếp xa bỏ dương chả ok chẳng để cô trong cái bộ đồng học này chấm á để tôi mua cái sản phẩm này cả thứ pan cả giờ ta sạc tiếp xá cứ dùng miền buồn cho nó trong khám đi mua ở dương đang làm pizza sản phẩm để dùng bùng nấu chả cô đào để dùng tàu tấu vì thế sa để dùng sản phẩm này cô đào dùng ăn cầm nón nâng một chút ở dương đang thạch thua dùng mất mà dương anh đang thạch luôn dương tại đó cô đào chả hay nấu nong cà vịt phi từ lưới sản phẩm để dùng bùng nấu cứ dùng thuốc cá bị phiền từ lứa spot analysis thuốc cá mưa từ lứa product life cycle là thuốc cá mưa từ lứa market segmentation nâng product positioning chả ấy nó bây giờ dùng mưa từ lứa cá bằng cá nó cụ đào để dùng tàu tấu cứ dùng cầm nọt nó pesca cam đôi chia cụ đào nó cụ làm nọt ông đó ông phiền chả hay nâng vị thế sao nó bây giờ lại đào cụ đáo cứ dùng mưa từ lửa ở marketing plan chả lượng mưa từ lửa marketing mix như thế nào chả chứ thằng anh ấy sắp tài chi chấm nổi
ណាសំខាន់សំខាន់នៅក្នុងការធ្វើផែនការយុទ្ធសាស្ត្រទីផ្សារចា៎អីដូចយើងខ្ញុំបាននិយាយខាងដើមនៅក្នុងនេះគឺអ្នកខ្ញុំបង្ហាញជូននៅ SWOT analysis តែប៉ុត SWOT analysis បងប្អូនមួយចំនួនមានភាពច្បាស់ហើយដោយសារធ្លាប់បានរៀនប៉ុន្តែអ្នកគូរំលឹកបន្ថែមបន្តិចនៅពេលដែលយើងនិយាយអំពី SWOT analysis ការវិភាគទៅលើ SWOT នេះគឺយើងវិភាគទៅលើភាពខ្លាំងភាពខ្សោយឱកាសនៃការកម្រៀបបង្ហាញណោះចាដែលយើងវិភាគទៅលើបរិយាកាស2ចាគឺបរិយាកាសខាងក្នុងដែលយើងហៅថា internal factor និងបរិយាកាសខាងក្រៅដែលយើងហៅថា external factor ចាដែលបរិយាកាសខាងក្នុងយើងវិភាគទៅលើភាពខ្លាំងនិងភាពខ្សោយចារបស់អង្គភាពនិងយើងវិភាគទៅលើកតាបរិយាកាសខាងក្រៅគឺយើងវិភាគទៅលើ opportunity and threat គឺយើងមើលលើឱកាសនិងការគំរាមកំហែងអញ្ចឹងទៅយើងមើលវិភាគទៅលើស្ថានភាពខាងក្នុងរបស់យើងដើម្បីឲ្យដឹងថាតើខាងក្នុងរបស់យើងមានភាពខ្លាំងអីណាពីខ្សោយអីចាហើយយើងធ្វើការពង្រឹងទៅលើចំណុចខ្លាំងរបស់យើងហើយយើងកែលម្អទៅលើចំណុចខ្សោយរបស់យើងដើម្បីឲ្យខ្លាចជាចំណុចខ្លាំងចាហើយនឹងយើងវិភាគទៅលើកតាបរិយាកាសខាងក្រៅគឺឱកាសនៃការគឺឱកាសនឹងការគម្រាមបំផែងដើម្បីឲ្យដឹងថាអូខេកតាបរិយាកាសខាងក្រៅអីដែលជាឱកាសសម្រាប់អង្គភាពនៅក្នុងការវីដេអូនិងការគម្រាមបំផែងអីសម្រាប់អង្គភាពដើម្បីអង្គភាពត្រៀមនៅផែនការសកម្មភាពណោះចាឲ្យឆ្លើយតបទៅនឹងឱកាសក៏ដូចជាការគម្រាមបំផែងទាំងអស់នោះចាអញ្ចឹងសម្រាប់វីដេអូទី2ដែលនិយាយអំពីយុទ្ធសាស្ត្រនៃការធ្វើផែនការទីផ្សារអ្នកគូមានព័ត៌មានប្រទេសទីចង់ជម្រាបជូនហើយក៏សូមឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាគឺយកចិត្តទុកដាក់ឲ្យមែនទែនណាព្យាយាមមើលទាំង slide ព្យាយាមមើលទាំងការធ្វើបទបង្ហាញរបស់អ្នកគូដើម្បីយល់អំពីខ្លឹមសាររបស់មេរៀនណាចាហើយអ្នកខ្ញុំសន្យាជួបបងប្អូនអ្នកស្ដាប់អស់គ្នានៅលើ slide នៅលើវីដេអូទី3បន្តទៀតសម្រាប់មេរៀនទស្សនាទាន marketing នៅក្នុងគោលដៅទេសចរនេះចាសូមអរគុណច្រើនចាជម្រាបលា